Амыр-менди, эргим хүндүлүг тыва чонувус. Силер бүгүдеге кел чыдар Чаа чыл таварыштыр изиг байырны чедирбишаан, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылгада аалчыларны студиявысче бис чалап турган болзувусса, ам ындыг эвес. Бо удаада мен аалчы кылдыр чедип келген мен. Кайда келгенил дизе, Тыва Республиканың алдарлыг чылгычызы, Тыва Республиканың алдарлыг малчыны, күш-ажылдың хоочуну, Улуг-Хем кожууннуң хүндүлүг хамаатызы деп аттың эдилекчизи, хөй дакпыр Тываның улуг наадымнарының база аът чарыжынга тиилекчизи, хоочун чылгычы Санчы Сергей Туматович. Хүндүлүг чылгычывыстың чуртунда, Торгалыг бажыңында база аалдап чедип келдивис. Амыр-менди, хүндүлүг Туматович. Амыр-менди, оолдарым, бе. Эки кыштап орар-ла бе? Чаа, эки кыштап орар бис бе? Ийе, эки кыштап орар бис. Мал-маган даа хүр-менди. Каң кадык эки-ле ыйнаан. Каң кадык мына кана эки, эки, ийе, чогум. Чивачи, ийе, бут-бат дээрим, ажырып эдилер. Черле ам улгадыр ийин, черле шагаа чейин. Ийе, назы-биле черле чиилеп кээр черле ыйнаан. Ам черле силерни ооң мурнунда-ла черле тырттырар деп чондан-даа дилеглер кээп турган, мен бодум-даа черле бо база даайым улуг чылгычы кижи болгаш ам ол ооң эдержип тудуп чораан акы-дуңмазы мындыг кижилерни черле тырттырар-дыр дээш, мен бодап чораан кижи мен. Бо хүн ам силерге ынчан аалчы болуп чедип келгенимге өөрүп тур мен. Черле силерниң бо дамчыдылгага чалап алган аалчым бүрүзүнүң болза ам ооң төрүттүнген чери-чурту, ооң өг-бүлези, ада-иези дээн хевирлиг мындыг айтырыглардан эгелээр бис черле. Ам төрүттүнген, өскен, төрээн черим Торгалыг деп, черле Торгалыгга төрүттүнген кижи мен, 5 чыл төрүттүнген келдим. Ооң соонда орта ачам, авамның бажыңынга төрүттүнген, ынчаарда болза эмчилер эмчи амчыга-даа апарбас чүве деп турар ийин. Орта төрүттүнгеш, 14 хар ажып турумда, ачамны Кожай деп черже каттышкан бригадаже бригадирлеп чорудупкан. Ынчаарда кады акым мен, ынчаарда ону мен билип турар мен, ынчаарда ынчап ол өскен черим ол Кожай. Ам чурттап чоруур черим ол Кожай, кыштаам-даа ында, мал-маганым-даа өрү ында, ажы-төлүм, мал-маганым-даа өрү, чаңгыс черге кады чоруур бис. Ынчап кээрде, ол сөөлүнде Кожайга чурттап тургаш, школаны дооскаш, Торгалыг школаны дооскаш, ол сөөлүнде бичии колхозка ажылдааш, база-ла ханы мал ажылдап, кайгал ажылдап чорааш, ол шериг чораан мен. Шериг чорааш, чедип келгеш, келиримге, ханы машина суургаш, кандыг чор деп, машина көрүп көр дээш, машина мунар деп турумда, гаражка машина септеп турумда, чаа эрги машина алгаш септеп турумда, черле чаа кирген-дир бо, эрги машина бээр септеп турумда, совхозтуң директору Зоотехник мал эмчилеп бери кел деп, сени сүрүп кел деп сүрүп келген. Оон чедип кээш, ынаар эдээримге, караам, аныяк кижи сен, черле бодуң салым-чаяаныңны, мал-маган аразын өстен кылбай сен дээш, чыып алыр дээн. Оон чөпшээрештим, ынчаар көрем, бодум черле сагыжымда аар чоруур чүвем ол ийин, малды аар чоруур чүвем, син турар-ла. Ам аътты болза 4 хар ажып, 5 хар чорааш, мунуп эгелээн мен боларым. Ол сөөлүнде аътты 7 хар, 6 хар ажып тургаштың, аът чарыжы мунуп эгелээн мен. Ийе, чарыш аъдынга киржип эгелей бергенде. Ийе. Ол сөөлүнде чи ам ынчанган андал-даа бербес кижи, ынчаарда кижи аарышкылап чыдавас-даа боор чүве. Оон 7 харымдан эгелеп шуут, ана шуут шынга мунуп эгелей берген мен аътты. Ийе, ийе, ийе. Ачам үргүлчү чүгүрүк аъттарлыг чораан, бригадирлеп чораан болза, чүгүрүк аъттарлыг чораан, аът шилиир дээш чораан, ачам келди, чаңгыс көрген аъдын яап каар, ам аъды эртип хамып кээр боор. Чалаазында өзүн 3 харлыг аъдын өөредип, көваш өөредип, шаап тура эртип хамып кээр чүве. Ийе, ам чылгы аразынга өскен болгаш, мал аразынга өскен. Ачам ол чаңгыс ол чүвези как келди, ачам ол чүвези меңээ как салдарлыг болган. Черле кандыг-даа аътты хамаанчок келгеш, баттап аар дээр, көрүп турар багай чүвелер бар. Ынчаар бо суурнуң хамаатылары, орус хамаатылар турган көргүзү база. Орус хамаатылар Туматты аңчы шак мындыг аътка чаап тур сен, черле сеңээ таарзын ачы деп турда, ачам чок, мен мону алыр мен дээш. Ол чылгыдан шилип аар. Ийе. Ол сөөлүнде бир-ле эрлеп чорда, ол аъды шаап эгелей бээр. Эрте эгелээр. Оон соонда бүрүзү аъттары эртип чораан, сен наадымда эртип чордум. Бо Кругка-даа, узун чарышка-даа, 61 чылда улуг чарышка эрттирип. Оон ол чылдарда бери келди, чок мен. Баштай чолаачылаар дээн күзел база турган чүве ийин. Ындыг шенеп көөр. Ийе, шенеп көөр тур. Ийе. Кандыг бүтпейн барган-дыр, ам бодап турарга. Ам алып барып, дегер эки болган чон, даргаларның мээ эптиг ойнап турган чаар-да. Затейник-биле мал эмчизи шуут кады өскен улус-тур ам, тииде орус чүве болза, шуут мени эле чер кагбайн чорааннар, бичиимде мал-маган аразынга өскен боорумга, мал-маганның канчаар аарый берген билир кижи мен. Шуут ам бо, ам безин бодум мал-маганны бодум аскырларны, аскырактарны арыглап аар мен, мал бо сүт үенде өрү арыглап билир мен. Ярым эмнеп база өрү билир боорум, ол узун келе. Ынчангаш мени, эле сен ажылдап көрем дээштиң, чылгы алыр силер, долбаш чыдыр хожок деп, чылгы база өспейн туруп берди. Чидирер оңай дээр, ону алган кижи чылгыны. Ол ам каш чылда? 71 чылда бара алган мен, 72, 6 айда. Каш харлыг турган силер, ынчан кончуг аныяк. Шеригден келген дээрге ам шуут. 22 харлыг байыпташтыр. Ийе, ана, күш үези. Ийе. Кып дээн аныяк үелер шей. Ийе, ол сөөлүнде ол эр кылдаа 20 чыл кылган сен, совхозту бир кылдым, эле 20 чыл араш. Ындыг-мындыг аайы-даа кылып чоруур чүве мен эле мал-маган өстүрген мен, совхозтуң малын районга үргүлчү бир дугаар үнүп турдум, эле совхозтар аразынга. Республикада база бир чылын хан 83 чылда чемпионнап каан мен. Ол сөөлүнде каш чылдарда черле бадып көрбээн, үш курлай чораан черле. Чогай чораан. Кызып ол ындыг бердинип ажылдап чораан ажылдың ам түңнелдери черле чаа көстүп кээр-дир ийин але. Ындыг, ийе. Республика наадымынга тиилеп дээн хевирлиг. Чүгле чарыш аъдынга, аът чарыжынга эвес. Ийе. Ана бо малчыннар аразынга наадымның тиилекчизи кылдыр база ынчаан хөй чылдарда ынчаан үре-түңнелдиг ажылдап чораан аныяктар черле үлегерден алыр болза эки. Бичии чорааш-ла шуут бир дугаар чарыш аъдын мунгаш, коргуп, сүрээдээшкин ындыг чүве турган бе, сактыр-дыр силер бе? Баштай хана бир дугаарында бичии ам аъттаныр бичии кижи боорга, аът безин кижини билир боор чүве. Чиик кижи боорга, ай, хояр, дүжер, аныяк-даа чоруур. Ийе, аъттан кырылган кижи, ынча хевээр салбайн орган мен. Азы кижи кезей бээр ынчааштың. Ийе, ынчан кызып баар ынчааштың. Аътты үргүлчү эрттирип чедип турган, ачан аъттар эрттирип чедип турган мен. Ол ашак база кончуг шыңгыы ашак, база ачан ашак. Багай кылып каар олар, ийнем база кенче-камчы ала бээрем, шагда кижини ада-иези кенче кылып чоруур, дыка кижи томаанныг болгаш, дыка кижи ажылга бердинген эки талалыг болчу кижи-ле. Дыңнангыр черле оюн турган черле. Дыңнангыр, кызымак, ол чүвени ындыг чаксырын кылбас дээштиң, ол хевээр кызар боор черле. Ам бо шагның аныяк өскенин черле кандыг деп бодаар силер? Бо бичии оолдарны черле чарыш-чурушта ам-даа киржип чоруур силер. Амгы шагның аъттанып турар бичии оолдарның черле кандыг-дыр черле байдалы? Ам бо чугаалап бердим, мен бодум амыдыралым иштинде чугаалап берейн. Шагда болза кижи, мен ам чылгы аъттанып чоруп турумда, дуңмаларым-даа, дуңмаларым ажы-төлү-даа, бо хамааты чүвелерим шупту өрү бо. Бо чүгүрүк аътты чоруп тура, Доржу-Байыр ол кижи мээң холумга өскен кижи-дир. Ол кижиниң суг болза, улугун субботада кедип бээрге, суг аалче тывыжып, дезип тура боор, школаны дезип кайып тура боор-ла, шуут чедип турар. Ам бо шагның аныяктары ам чүкү компьютер, телефон, чүве дээштиң, толуксавас, мал деп чүве толуксавас. Анаа-ла ындыг боор чүве-дир, малга хандыкшывас. Ону черле ада-ие көрүп, чон-даа көрүп, дөп тургаштың болза, оларны мал ажыл-агыйынче, көдээ ажыл-агыйынче, эки адырларынче кызыдып, оларны кижизидип, мал-маганга ынак чоруурга, дер тываларның бистиң шаг-төөгүден чаңчылывыс шейлем тыва кижи мал чокка, тыва кижи эвес боор. Шак ону черле сагып, чурумчудуп, черле ажы-төлдү малдар аразынче эки тывыжыр болза эки-дир. Мен ханам бо оолдарымның ажы-төлүнүң ажы-төлү бар, ам оолдар бар. Бир чайын шуут тайгага үндүрүп алгаш, тайгага үргүлчү тудуп турар ийин, үргүлчү тайгага батпас бээр, чорутпас. Көжү ашкаш, көжү ажык, дедир ажык бээр, эдир шуут моон чорутпас ийин. Мал аразы чоруур ында, хой-даа кадарып чоруур, чылгы-даа кадарып чоруур, шуут өрү кылып чоруур. Ону черле шаан чаарлар чөрүдүп өскүдүр. Ам чамдыкта аныяктар көрүп турарга, ажы-төлүн сургавас, чагывас, кудумчуларга кылаштап чоруур. Оон көрүп турар, телефон дээр кулактарын суккулап алган, чүнү-даа дыңнавас чүве эвес. Ону черле бо шагның аныяктары ону сагып, аныяк өскен ол ажы-төлүн эки Чүдээр болза, база Россиядан эки хамаатылар бооп өзүп кээп, эки малчыннар-даа болуп болур чүве дийин бо. Ам ол хирезинде хожак-даа дешелле, аныяктарны эле өрү көдүрген, өрү өскереле. Ам мал-маган дээрге ам улустуң оон эки өөренип аар, келир үеде ам боттарының амыдыралы-дыр але. Ындыг ийин ам. А тыва кижи дөмей-ле мал-маган. Хөйнү утпас-даа болза, бир-ийи чаңгыс-даа товар болза, кижиге дөмей боор-ла болгай, малын дөмей-ле суурга-даа товаргаштың мал-маганын товар болза, ажы-төл өөрени бээр чүве ийин. Ол чүвеге малдың кайыын чемгерерин, кайыын суггарарын, кайыын адап-быштаарын, кайыын каялаарын, кыжын, чайын өөренип, көрүп тургаштың өөрени бээр. Ол сөөлүнде ам чап турар ам чүү боор-ла, ам сөөлүнде барып-барып, бо суур аныяктар бойлары база-ла будал-будал мал-маганга кирбейн баар болза, кам эргежок ийин, база малчыннар тывылбас чүве ийин ам, шуут малчыннар кижи тывылбас, төлевес, аныяк өске хожакта шагда болза, малчыннар хөй эңдерик боор, кижилер аъттаныр, аътты хунаайыттар боор. Мен аът чаржып турган сөөлүнде суг болза, мен аът чаржып турган үемде, мен аът чаржып турган сөөлүнде суг. Бо 90 чылдар кедир аътты хунааржып, шуут аъдың берем, кайын-даа дилеп кээп турар болчук, ийин, мунуптай мен, мынай мен кандыг деп бичии оолдар. Ам шуут дезер бичии оолдар аъттан хояр, шуут коргар чүве-дир. Ана эди салдарында, таваттарның салдарында уже таба шагның телевизор, телефонда уже ол дээш оюн эре келир эле. Мунукчу шуут таварга ончулап кайдап көргөн. Шуут ол чаң ана. Кайы-даа кожуунда чылы бүдүн республикадан чап кайда. Ол чаң дийдер думаларын. Ам се чугаал бо нерве чугаалар мындан. Аът чаржып мындыр чөп тура өрүп турган бичии ача оолдар чамдыктар чаптар, аът чаржып мындыр айынчап чөп апаарга, ада эжиниң айтырарынга, чүнү бээр сен эш деп сүледир. Хөлезин айтырар ол элдеп чүве шуут ам шаңнал алгаш, шаңнал чери бээр боор, кижи черле яап-ла шаңналын бар, ада эт халып бээр, яап бээр-ле боор. Ам бо шагда дараан айтырар, адың эттинип келдиң, чүнү бээр сен че? Шаңналын өрек керсем, ада чамдыктарын чамдык ая дерин ора чер шуут. Ол сугдан бедер агитация шей, оюн аттынмас, ат кирбээн аразындан. Анда муну оглум, эки-дир оглум деп мактап ора, дуу кырган-ачаң адын, дуу ол даайың адын, дуу чон адын мунуп, эки мунуп берип туруп берип, малды аразында өс ойнап, ынча өс малды хүндүлеп чор, тыва ийиниң малын деп эвес. Дораан ана дуу акша шалыңын дээр бойдур. Шаңнал бодап турар болду. Шаңнал бодап турар болду, янтар. Ийе, ийе. Ынча-ла элээн өскерлип бар ол чедин эле. Ындыг болду, ынча эле. Ам бо бүдүн республикада ам бир черле кончуг алдаржаан адыңар бар. Оон ам черле бичии аътты сонуургап турар кижи бүрүзү ол аътты танывас кижи черле чок. А мен черле бичии кара чайымдан, мен база 3 класстан 7 класска дээр аът мунган чон 10 кило артык болган. Кара чайымдан миннип кээримге-ле, Россия калдар эрткен деп турар. Россия калдар деп кончуг ындыг ат-сураглыг, кончуг челер аъттың ээзи база бо акывыс Туматович-ле болгай. Ол аъдыңарны черле допчузу-биле таныштырып, черле каш чылда канчаан силерге келгенинден эгелээш, черле шуут таныштырып көрүңерем. Ам 92 чылда документин төрүттүнген аът бо. Ол соонда 94 чылда меңээ келген. Оон кайыын келген? База Красноярск крайдан келген аът бо. Ийе, ийе, ийе. Ийе, бизеп келген. Ол соонда эдилеп келген бис. Чөлүп чораан мен оон Иштиген суурга шагаа болган. Улуг оглум барып, черле чедип кээр, ачай, бадывыс дээн. Ам бо мээң орнумда чылгы бадып чоруур чылгычывыс, чылгычы малчын оглум дээрге чедирген бис. Ол шагаа кончуг аъттар аразынга база эртип келди, бир дугаар шагаа боду. Ол хевээр үргүлчү чарыштарга киириштирип чедип чорааштың, чер өстүрген бис. Аът бо дээрге кончуг быжыг шыырак аът бо, ам бо шагның аъттарын көрүп турар, ол аътка чедип четпес, ам оолдар хөкүлер ам бо тыва чон аътка ынак болгаштың, тыва оолдар аът чүректиг болгаш, аъттардан садып каап турар хөкүлер ам чеке баарга-даа, ол аътты, быжыг аът черле көрбедим черле, өлген-читкен боор, даван-даяк азыраан боор, ындыг болур. Ол аът черле меңээ ылап-ла эки чүве кылып чораан аът ол. Чеди дакпыр Наадым чемпиону, кыш чай чок, чылгыга чоруур, кыжын мына хам бичии азырап, шанактап, кыштаар, шанак терге шуут демдии шыырак, кончуг-даа, кончуг ажылгыр аът. Чаңгыс мунарында эвес, чаңгыс Наадым турниринде эвес. Бо мунуп көжүп-даа чорааштың, мунуп чоруур, чоруур. Ана амыдыралга база кончуг дузалыг шей-ле. Демдии шыырак, шанак терге демдии аът черле. Кыжын шанактап, кыштаар чортан аалга өдек-адак сөөртүп, ынчап турар бис. Ол аът черле мени ханам 7 чыл иштинде эрткеш, 3 чыл иштинде ийиге келген аът бо. 10 Наадымның, Ийе. Оон катап киришкеш, оон катап дөгерезин, призовойларын дөгере төлеп чораан. Оон дөгере шаңналдар бойлар болуп, оон соонда кожууннарның наадымнарынга база эртип, Чадаанага-даа, Сүт-Хөлге-даа, Кызыл кожууннуң, Кызыл кожуун эвес, республиканың открытиелеринге эртип чедип турган аът үргүлчү. Ол кезек чылдарда черле чарыш бүрүзүнде черле аът дээр-ле Россия колдуунда эрткен деп каап турар боор черле, бис ынчан бичии, ынчан чарыш аъдын бичии эрлерин дыка сонуургап турар бис база. Ол аъдым дединиң оларны наадым белектей бээрге, боду ана база ханам редикка белек, боду шынарын чидирбес, кызып, боду база бодун боду алдынар эдекке турган. Ол сөөлүнде наадымда челиптерге-ле, сөөлгү кругка чоруп алгаштың, улус куснажы бээрге-ле, шуут меңээ ана шуут доңгай кызып бар аът шуут. Чаштың боду шуут хилер кире бажап, бажын кирип кээр турган аът ой аът. Улустуң ана азаары-ла кустуң курайы ол чим музыка ойнаарга дораан киргеш, ол чезинге боду демнежип бээр аът. Чаштан боду ам чүрек база аны эки аът турган. Ийе, черле. Кижи болза кончуг ажылчын, ындыг, ылап-ла ындыг кызымак кижи, спортсмен суг кижи болза. Ийе, ындыг чажам дивес, дүүнү одуп көрген кижилер ындыг болган. Чайын-даа аъттарны көөрүм, ындыг олар, оолдарның хүлээн салаккан аъттарын көөрүм, сула тараа-ла шуут сыгалдыр, ол чаңгыс эртсе эртер, эртпезе эртпес, ол сен хол бүдүр өлүр, өлүр, ындыг болур. Ол ам дыка-ла эки аът эле. База аъттарын садып чедип чоруур бис база, ол бузар аъттар, ол өзүнде кончуг ындыг кол чүве эки болбас боор-дур эле. Ол кижиниң ол ылап Россия колдуунда чарыш болбас де. Ам ана узун чорук суг кылырга ам черле шуут ана муну арана мотоцикл дөмей шуут шала ана кижи човаг чок боор-ла ынчан черле. Эвес, эки аът, черле шылаг чок. Чогум ана ханам орус аът дээштиң, чоруу арыг агдап-даа бадаар, чогум аъттың чоруу арыг эвес. Шуут шын чедижин кирип берген, ана мени көрүнгеш чайгай бээр аът боор ана шуут. Ынчангаштың оолдар безин уксаар ынчан көрүп каанда, бичии-даа оолдар Россия келди, Россия калды деп чалгырал турар шуут ындыг-ла. Ам эң ам ана бо улус аразынга хөөреш, ындыг чугааларга дыңнап турган, силерден ол аътты оорлап аппарып баар турган ол-ла. Ийе. Хендерей Элааска одарга турган аътты эзирик Өвүр улузу, Өвүрдүң-даа ол сагыгдан оолдар кылаштың тудуп орган болган. Бис билбейн ол эзиме тураавыс аалдап, эзиме дилеп-дилеп, ол сөөлүнде ам чер чок деп кээштиң, шуут эгелээш, дораан барып, эзинге кирип алгаш, төлеп тургаш, ол суглар эдип тургаш, Моолче база кирип турган болду. Ийе, мен ол чүвени база дыңнадым, черле чаңгыс эвес Моолче кирип турган деп. Ийе, артып, ол улугаалар ийе артып кирген болдулар, ол сөөлүнде база кижи ам эштиг өөрлүг боор-ла. Ол кончуг болду, эшти өөрү ам кижини дыка дузалаар боор, тыпчып берген аът, ынчан шын бо Хендергейде чылыг ап берген, дыңнап каан мен, ол чииги база чугаалашкан, дыка чугаалашкан. Ол сөөлүнде доо ол Солчурнуң чылда кажан чоруп турар, ол бир кижи бар база, адын адап каан чаарым, анчыг ийин база. Ой, мен шуут кызып тура, дузалажып тура, тыпчып берген аът бо. Ынчангаштың ол улуска кала өөрүп чоруур кижи аъдымны база. Аъдым чедирип аарымга, улустар чамдыктары, ховудаар улустар бар бо, чамдыктары эртен сээң оңсу дээр улустар бар-ла бо. Ийе. Чамдыызын ам аагдан ам Россия калдарган шуут берге апарды дээш. Ам бо медальдар бо шейлер Россия калдарның көрүп көрүңер ам. Бо чук бадыр бо бир дугаар бо. Онду. Наадым тиилекчизи бе бо? Наадым. О. Айызын албас болза, ам бо Россия калдарның база ханы эвээш. Че даазында чаа малчын ажыл эгелээн болгаш. Анам ындыг турган, дыңнам, силерниң бо чеде бо деп чорзуңарза, ырлап алып даяр, ачытып чорзуңарза, малга ынак болгаштың, даайлар улустарың ам болгаштың, мал ажылын туда эгелээриңге база өөрүп өөрүдүр мен, өөрүп өөрүдүр мен. Сээң акың, даайың Саша-ла эдертип чораан мен. Үндүп кижип чораан бис, таныыр, билчир бис. Ооң өөрүн өөре билир мен. База-ла чүгүрүк аът дээштиң кызып чоруур ийин ол, аъдыла дээр, аъдыла дээр база мал дээр чоруур. Силерниң кире баштың база Саша шыдыр база Шак ынчаар ат-алдарлыг, Тываның алдарлыг чолаачызы кылдыр ажылдаарын база күзээр-ле-дир мен. Ийе, өөрүп четтирдим, Туматович. Ам Россия калдарның, оон өске ам черле кончуг белеткеп турар, амгы үеде белеткеп турар кандыг аъдыңар бар? Ам бичии аныяк аъттар, 5 харлыг аът чүве, бо чазын 6 харлаар аъдым, эрткен чыл неде шаап эгелей бердим. Чүгүрүк аът бе азы челер бе? Чүгүрүк аът халып турар. Харын ол аът база элээн харын ынаныр бар аът бо. Ол суурнуң, ол совхозтуң юбилейинде база эртип келген аът, мотоцикл эккеп берди. О, мотоциклди эккеп эгелей берген аът чей база. Ол сөөлүнде Шагаага база эртти. Суурнуң Шагаазынга. Оон Арыг-Үзүүнге кожуун Шагаазынга өкүйнү биче оглум туруп каан, чаа аъдым тур ийин, күш четпейн баргаштың, үзе халып каапкаштың база үшке кирип келдим база. Ам база. Ол аъдыңарның медали бар бе? Ол-дур медальдарым бо база, ол сөөлүнде аяк болду-ла болду. А дуу ол үш дугаар кылдым база медальдарым, ийи дугаар медаль кайда ол база бар, бо аъттың, ол аъттың ийи катап эрткен шаңналы бо. База бо, база бар ол. Ооң мурнунда бир аът турган, бо аъдым мурнунда база кедерей-даа халып турган аът, Өвүр кожууннуң чарыжынга, шагаазынга база эртип келген ол аът база. Ол сөөлүнде Хендергениң база бо Чеди-Хөлдүң көжүп чоруур ындыг маргылдаазы бар, база аът чарыжы маргылдаа, ындыг маргылдаазынга эртип келген, мотоцикл эккелген аът база, ол аъдым наадымда шаап турумда кемдей берди. Ам ол аъдым чок. Ам бо бичии аныяк аътты черле шаап көөр дээштиң, шаап эгелей бердим база. Ынаныр бичии бар аът чорду. База эрткен чылын ам Хову аксынга ол Чеди-Хөлдүң көжүп чоруур ол маргылдаа чүвезинге кожууннуң ийиге кирип келди. Чээнниң аъды-ла, адан аразы ырак эвес кирип келди, Доржубайның аъды-ла аътты. Ийе. Ам бо чылын 6 харлаар база шагаар мен, база чогум мунуп-даа тур мен. Кончуг эки аът база, мунарга база омак серге-даа кончуг аът черле бодунга үлең боор-ла, мунуп чоруур эки аът, мунарга бодун көргүзе бээр. База бодум бүзүрелдиг чүве аъдым база. Ам Россия калдар каш харлыынга чедир чурттады бо-ла? 22 харлыынга чурттаан аът бо. О, база элээн улгаткан аан шей. Ам ооң соонда база чоктанчыг боор ындыг-ла ыйнаан. Ийе, харын ам чоктанчыг чок, ол черде улустуң аъттары эртип алып берген кижиң ана арай сагаштап, аянчыг карак база билдингей туруп алыр черде-ле. Ындыг-ла ыйнаан. Ийе. Ам кассета чүвези бар аът чүве, ол чүвези чок дээн четкен ам. Шагда ам аът чарыжының кассеталары үнүп турган, ам таптыг дилээр болза, ам бир-ле улуста база бар ийин але. Чок, чеде бар. Ам кылып берейн дээш, арай четтип келир үе кандай-ла, Кара-Монгуштуң мында бар-ла чүве ам. А, Чадаананың де. Ийе, мында азы кылып берейн, 7 харлаарның үезинде де сөңнеттен болду, азы келбейн бардым. Бо хөй чылдарда Улуг-Хем кожууннуң федерация, аът федерациязының даргалап база ынчаан ажылдап келген ол силер. Ам ол федерация деп чүвени бир дугаар тургузуп эгелээн кижи база силер-ле болгай силер але. Ийе. Ам ооң дугайында кезек таныштырып көрүңер ам, ол кайы-ла кандыг үезинде, ол үеде кандыг турганын. Ол үеде ам таварышкан дарга башкы кижи ам ол кожууннуң спортсоветтиң даргалары эрттирип турган болза, сөөлүнде база-ла харын ам ол даргалар ындыг чүвени кылып алза, ындыг чүве чугаалашкаштың кылган бис. Ол сөөлүнде ол даргалар чадыпкан, бо кижи чадыгар харын эки чорду. Чаңгыс кижи баштап чоруурга, хөй, дуу ол спортсовет даргазы кижи ам дуу ол өске маргылдаалар база хөй-ле болгай. Ам бо чүкү аът дээштиң, аът федерациязынга кирип алгаш, аът федерациязын кылып аарынга, чүкү аът дээш туруп баарынга эки боор чорду, ол ынчыг идиг боор. Ону ам 21 чыл иштинде чедип келген сөөлүнде кымга хайындырар сен дээрге, хүлээмге дамчыткан кижи бо. Буян-Доржуга, ол кижи чоруп турар кижи, оюн таптыг кылып болдулар, ийе. Ынчангаштың ам аъттың тураскаалын кылыр чүве дээн, Россияның тураскаалын кылыштывыс деп, мен база чартык өртээн төлээн мен ол тураскаалдың база. Шагонар чанында ол. Тураскаалды, ийе. А, ол Россия калдарын чеде мен силерни чаа дыңнап тур мен, көрбес силер бе? Ол тураскаал аъттың-даа адын бижип каан, ында. А, ынаар-даа, ана чүгле халдып эрткеш көөр кижи-дир бе? Тоосказы ында. Халдып эрткеш көөр кижи мен. Ол аъттың тураскаалы-дыр, аъттың ында бижип каан, мээң дугайымда бижээш, бижип каан-даа. Ону ам кылган кижи база элээн Оон мен черле бодум киржир мен дээштиң, чартык өртээн төлээн мен. Ол аъдын дээштиң. Ийе, ындыг-ла, Няханның, кижиниң бодунуң аъды. Ам бо силерниң ам бодуңарның өг-бүлеңер, ажы-төлүңерниң дугайында чугаалап көрүңерем, черле каш ажы-төлдүг? Ам 75-ле өгленген улус бис, кадай-биле, кадай эмчи кижи, кижи эмчизи. Оон чурттай келгеш, бир дугаар оглувус, 75 төрүттүнген оглувус бар. Ам бо хуузу ажыл-агыйлыг фермер. Бо үеде чылгызын-даа, мал-маганын өстүрүп чоруур кижи бо. Бис ханам ол кижи дээш өөрүп чоруур улус-тур бис. Кижи черле ындыг боор деп бодаар мен, хөй ажы-төлдүг болза-ла, бодаарым, малчын кижи шуптузун мал диплом чедирип аар дээш, аргада шак үе-даа боор ышкажыл. Ынчангаш бис оглуг оглувусту 11 класс доозуп каанда, ону чугаалаан кижи меңээ: «Ачай, ам черле чоорда, сээң чылгың кээр, хүлээп алгаш кээр чоруур мен» дээн. Ол хевээр оглум чылгызын кагбайн, ам-даа айлап чоруур, боду база чүгүрүк аъттарны өстүрүп, шаап-даа чоруур, малын садаап-даа чоруур кижи. Чүгүрүк малдарны, челер аъттарны ам база чоруур. Оон ам уруум, бир уруум Шагаан-Арыгда бо кожууннуң социал защита институдунуң даргазы хире чорду. Оон ынаар база ол күдээм база МЧС-те ажылдап орар. А улуг оглумнуң өөнүң ишти база эмчи, бо суурда аныяк эмчи, уруглар эмчизи, ону кылып чоруп турар. Оон улуг уруумнуң өөнүң ээзи база МЧС-те Шагаан-Арыгның ол өрт черинде база бичии отдел даргалап турар режимде. Оон бичии оглум бар, калдар аътты база наадымда үш катап эрттирип каан кижи. Омак дээр оглум бар, ол оглум ол соонда эмчи, ИДК 4-те, келиним база ИДК 4-те экономист орар, ажылдап орар. База ажы-төлдүг. Оон бичиизи оглум бар, Кызылда МЧС-те ажылдап турар база. Ооң мурнунда дуу ол финансовый черниң дөө, тарифный чүвеге ажылдап орган кижи. Мен аша эр кижи чорудуп бээрим ырызы кончуг-дур дээштиң, ынаар шилчидип алган кижи бо. Ында ажылдай берген. Өөнүң ишти Богулдур база дуу ол Тыва төпте, Игорь Башындайның ажылдап турар черинде, ында Богулдурлар бар база. Оон бичии уруум база Кызылда, база ажы-төлдүг, күдээм ОМОН черинде шагда чүвелеп турар. Уруум Богулдур, неделяны ажыл-агыйлыг. Ынчап кээрде ам өг-бүле уткаштың хевээр бис ам беш ажы-төлдүг улус бис. Ам беш ажы-төлүм болдур ам эгелээн. Чогум дөртезин, дөрт ажы-төлүм дөртен дээди эртем дипломнарлыг, ийи-даа дипломнарлыг, дөртен, алдын-даа дөртелээн ийи дипломнарлыг-дыр-ла. Ийе. Ам чүгле улуг чылгы адап чоруур шей. Ийе, улуг чылгы адап чоруур ам. Кончуг дузалыг боор-дур кижиниң бо кырып улгады бээрге, кижи боду ам чеже-ле чоруп орар ам, улгадар улустар. Мергези кончуг боор ам, оглум хүлээнип алган ам, бис ам күнү оглумнуң аягын чаңгыс ийи ол барып көрүп каап, сүме-саңаа карып каап чоруур-ла бис. Ол эки боор чүве-дир ам. Шупту дөртен дипломнуг болгаштың, чүнү айтыптар база, диплом бар шагда база ажыл-агый база тывылбастаан шаг шей. Кончуг берге чүве дийин, ам мен ам юрист доозуп алган кижи мен база, ам шуут ажыл-хоруу чүү өске бе, анаа ырлап туруп, ынча чоруур-ла боор чүве. Ам дыңнап турарымга, күдээлериңер-даа, оолдарыңар-даа черле МЧС-те улус чүү деңдертип-ле? МЧС-те улустар, ийе. Ам улустуң ам черле боттарының салым-хуузун черлерин черле ам, ийе, ынаар ажылдаар дээштиң ам. Бо шагда ханы ажыл тывар эки шей, ажылдап орарга, боттарыңар ам ажылдап орар болза, бис ам малды-малдың өстүрүп берип орар-дыр бис. Кыжында чай чок ам, ижер-чиирин-даа боттары кээп, моон кылып ап төлеп турарлар. Боттарынга чедер кылдыр, мал-маганын чедер кылдыр өстүрүп, өстүрүп, өстүрүп берип орар бис ажы-төлүнге. Бо аът чарыштырып чоруур, бо Доржу Байыр деп кончуг аъды эртип турар киживис бар-дыр, бо черле чоокку чылдарда черле ана дургаар черле Доржу Байырның аъттары эртип тур. Ол база ам силерниң чээниңер-ле болгай черле, ол кижи черле бичиизинден кандыг турган черле? Мээң ам ол база ам шуут улуг угбамның оглу-дур. Бичиизинден ол бистиң аравыска өскен болгаш, оон бистиң малдарывыс аът чаржып мунуп-даа чораан, мээң аъттарым чаржып мунуп турган, бодунуң-даа аът чаржын чаржып мунуп турган. Черле боду кызымак мал дээш кончуг кижи, черле салым-хуузу мал дээш турар ындыг херээжен. Ам-даа үргүлчү постоянно чай кыйышкаш, боду мунуп, шаап чоруп турар, оглун өөредип алган база ынчаар чоруп турар. Ол черле салымныг болуп турар, черле ам чаяан өстүр боор чүве ийин, черле ынчангаштың угун-сөгүн сагдап бар чоруур база. Ындыг-дыр харын. Черле харын ам кара чажындан билип көрүп кээрге, ам силерден база хөй үлегер ап, черле ынчаар кончуг үлегерлиг кижилер аразынга өзүп келген ындыг-дыр ийин але. Ам кол-ла чүве кызымаанда база ийин але бодунуң. Кызымак чурт ам кайда чарыш боор, кайда чок боор деп белеткенип туруп чоруп кирип турар үргүлчү ындыг кижи боор. Ам бо чаа аът тудуп эгелээн хевирлиг, чаа малчыннап эгелээн хевирлиг мындыг ам сөөлгү үеде суг мындыг программалар, төлевилелдер суг шуут эңдерик болгай, ам черле чаа малчыннар суг шуут эңдерик. Ол ындыг улуска черле кандыг чагыг берип, черле канчаар болза эки, чагыг-сүмеден кадып көрүңерем. Харын ам ол чүве база кончуг эки чүве, солун эки чүве, ол чүве амыдыралга малчын кижи ам кажаа хүреен туткаш, 200 хойну хүлээп аарга, 2 чыл болгаш ол 200 хойнуң артканын боду бууржуп ашай бээр, база артканын мен ол 200 хойну өске кижиге үлеп берип турар дээрге, күрүнениң кажаа хүрээ тудуп аар дээрге берип турар акшазы база бар боор чүве-дир. Орта ам черле кончуг эки солун чүве-дир. Бистиң ам ында улустар ам ийи-үш-даа оол бар, база чоруп турлар. База көрүп орарга, ха-дуңмазы-даа, ада-иези-даа база сагыш салып бээр чүве-дир база, айынчак. Демнежип эгелей бээр-дир. Демнежип, тутчуп кылча эгелей бээр-дир. Ынчангаштың ам хүн чылаар эвес ам, ооң соонда арткан база ам дээрге ам чазактың туруп каан доктаалы чүве ол үргүлчү ам боттанып тур ийин. Ону боттандырып черле үргүлчү черле боттандырып черле чүшпээн чоруун көрүспейн, анай-хураганын ап, мал-маганын, инек малын, саазын ап чорааштың, боттары амыдыралын тыва бээр болза, дыка эки, кончуг эки программа кылдыр көрдүм ону черле. Ам черле көрүп чорууңга, ам шынап-ла малдыг кижи тодуг деп чүве шын шынын ам кандыг-дыр ам, сүдүн ижип, эъдин чип чоруур-дур бис. Сап-саараа бо шагда өртек-үнези чаңгыс-ла мерге чок, ам бо малдың эът-чемин сагыраары мерге апарган шагда болдум болар мен. Ону дээрге шуут бо Кызылда хүлээп ап турар, эът ап хүлээп ап турар улустар болза шуут чиик өртекке алырын күзеп-ле, бисти шаптыктаар, оон соонда боттарының көөр өртектерин чидир салып алыр орар боор чүве-дир. База делегейим чеховдан чиде берди база. Оон ам черле чүдээрем, Россия иштинде өртекти салыпкан чүве, хевис хостуг салып каар ам, оон ам айдоо ынчаарлар ам, черле ындыг-даа база барый тыва чон бодап, тыва кижилер ону база бичии хумагалап көөр болза, как-то бодап көрдүм мен-даа. Не, малчын улустуң ажылының үнелээр болза эки деп-даа. Үнелеп, ийе, шупту чүвезин көөр болза эки деп мен-даа. Дигедирен дуңмаларым, бо шаандагы шаг болза, чылгыны өстүрүп чораан-дыр бис. Кончуг сайыдыл-даа чүвелеп чорбайн, ана, чаа-даа айынчак ам тыва малдарны хайнак дашта чорус малдар, хайнак дашта чоруп каан, хайнак малдар кончуг эки боор чүве. Тыва аъттыг келди. Эки мунарга-даа чорук-чорук, чымчак, эптиг чүве чок боор чүве ийин. Аъш-чеми-даа болза хөй чүве негеттинмес. Өөренген малчын кижиге аалдарга суг болган. Ол шагда бо аныяк өстүнүп оолдар аът садар-даа ол даштыкының суг, кандыг француз, англичан, ындыг аъттар садып кээп, аъттар өргү чер албас эдир ам. Боттарывыс бо тыва малды хайнакка чыып тургаш, боттарывыс ана бо орус аскырларывыс, русский рысак, орловский рысактарны чыып тургаштың өстүрер болза, кончуг быжыг-даа, Тывавыска ынанышты эки аъттардан онуп боор чүве-дир ийин, ону база өөренип көөр бис, аныяк оолдар база ана чамдыктары-ла шуут кончуг аътты ада-иези-даа чөп-чөп соңгаарган, баарган өкүлерин иштип алыр ындыг шевезем, кижиге чамдыкта дүжүп бериптер, мегелеп аар. Бүзүрей-ле берген турар де. Бүзүрей берген турар, ийе. Ону дээш шуут тыва аът, тыва аът, тыва аъттың ол ада-иези олурар дээш өлүптерге, так бис шын документиже көрүп турган эвес бис, ам документиже. Сарыыл баар өкүлер эккээрге, чер албайн баар база бар-дыр. Ону черле арай бичии база ханам кандай чүвел дуун ажырбас кылдыр өөредип каан деп бодаар. Ол оолдарны боттарывыстан аскырлар ат эккел шээр бар, эки малдарывыс база бар-дыр ханам. Оон эккээн аскырларывыс бар-дыр, аскырларым чөө боор. Ону эдержиккештиң, олар-даа саалыг малдарын үндүрүп ап боор-дур бис. Ийе, чүгле тыва улустуң малдарын чарыштырза деп ындыг бодал бар шей. Ийе, деп бодап тур ийин. Ынчап бээрге ол малдарың шыдамык-даа, шыырак-даа боор-дур оолдар. Оон ыңай бо орус аскырларның, орус белерниң оолдары бар боор-дур, оолдарын төрүттүнген аныяк кызырак белер төрүүрге суг болза, ажы-төлү арай чуурук, шыдал чок боор. Кыжын азырадыр ындыг боор-дур бо. Тывага өспээн болгайлар, өске черниң малдар ындыг-ла. Ол төрээн оолдар ындыг боор-дур. Кызырактар төрүп аар, ол оолдарны кыжын яап азыраар чүве-дир, чемгерер чүве-дир, бо немелде чемнер чемгерип тургаштың кыштадырып тур бис. Ол сугуткан бере шагда мен чылгы артып чорумда, ынча хөй чүве ашкарап чемгербес боор, мунар адыла, ам бир-ийи хире аарыг дарыг чоруп чоруур мал деле кулдуң алында болза, оларны ашкарап чемгерип чүве дээштиң, ам кижи кыжы ажыраар боор, ам черле холдуг ынаа шуут азырап олурар барган малдар дийин бо. Орус чурту дег хөй тараа-будаалыг эвес бис, хову-шөлдерлиг эвес бис, даглыг черивиске ам каяа таарып аарывыс ам, ол өске кожууннар суг болза ам, тараа-тарыг чери бар эвес өкпелерниң, бистиң кан бичии аарда болза, бис таарып аар бис ам. Мөңгүн-Тайга, Өвүр, доо Дишкин, доо Бай-Тайга, ынчаар ол черлерде шуут тараа-тарыг берге шей. Даглыг черлерден берге. Ынчангаш ол черге тус черниң малын таптыг ана бо ханам эки аскырларывыс бар, эки аскырларывыс кайгап чораштың. Өстүрүп аар болза, девей-ле эки аъттанып кээйн-ле. Ынчаар оларны черле эки өстүрүп каай-дыр мен малды. Боттарывыс малывысты эки шынарлыг кылдыр чүвелээр болза, эки болуп каар-дыр мен. Ам тус база ам улустуң ашак-көпеек көвүдээн, коммерция көвүдээн, эки-ле малдар дээш чоруп туруп-ла, ол малдарны эккеп аар, эккеп аар, ханам чөө чок чүве дийин да. Ортаар результат чок деп туруп болур ам. Түңнел чок шей. Түңнел чок шей, буруу боор ындыг, ындыг шей. Ам орус чуртундан эккелген малдарны сыкыртып чедип-даа турган боор, боор-дур. Дыңнап турарга, скорость киир чедип турган черлер. Ам орус чуртунда көрген бистиң бо ырак-чеде шавар аъттарывыс дег эвес. Олардан мен ам база шагып турган болгаштың. 3600, 2400, 3200 километр боор чүве. Орус аъттың шаап турар черлери. Адам ипподромда шаап турар малдарның-даа. Ийе. Стандарт ол ипподромнуң 1600 боор, ооң сөөлүнде бир артык бээр 2400 боор, ооң сөөлүнде ийини 3200 кылдыр, я шаап турар боор чүве. Анан өске чурттарда кандыг ол марафон кандыг-даа ол черлер кылыр. Даа аштан бээр боор чүве кылыр, эжем көрүп турар эвес. Хөй километрлер деп турар, деп турар. База олар база бүрүзү шаап чоруур, тың-тың карандыр чедип чоруур. Оон ындыг көрдүм, олар бо аныяк өскенивисти, биче оолдар, ажы-төлүвүстү таптыг аът-чолун туттуп өөредип алгаш, чедип, аът шаап чарыштырып, мындыра база эттеп баар берген мен. Моон-даа тарын өөредир, кам эргей-дир бо малга аар-даа, ол узун-азын буттары узай берген боор, биче аныяк ол 9-4 харлыг оолдарның аъттың холунга шаптыктап, аъттар холун үрей шааптаар-дыр. Деп, ол будунга шаптыктааштың, демей-ле дээптер ийин, адага чораан-даа узун буттары өлээрге. Оода-ла ханам 11-12 харга дээр кызыртып аарывыста чүгээр кыдай бердим. Ам күнү кол чүвевис ол аътты өөредип чүвевис ол биче аныяктарның ол компьютер, ол телевизор аяваштар аътка быжыг эвес апарган, аътка сонуургал чок апарган. Анаа-ла компьютер баарындан улаштыр аъттан чөндүр октаптар, ужуп турар чүвези ол чүве. Ийе, ужуп туруп турар чүве, быжыг эвес, хол-буду-даа быжыг эвес болур ам. Ийи шагдан семеккейп дөйнелээр бир аңдап айтпай дээштиң аътка ойгар аңаарга-даа. Ам бо шагдан көрүп турарыңга, күнү каяа барып бээрде, шынчак чер болза барып, барып, баштар шашпас сагыштар берер. Ындыг-дыр ам, бо хүн, бо ам, бо дамчыдылгавыс, чугаавыстың соонда, бо Туматовичиниң юбилей ындыг муңгархарлаан, ындыг байырлалы база боор чүве-дир, ынчангаш бистиң бо тырттырар бөлүктүң болгаш амы-хуумда мээң бодумнуң мурнумдан, ам көөрге, 70 харлаан деп турар, 70 харлаан эвес. Оон элээн аныяк кылдыр көстүр силер, Туманович, черле көрүп турарымга, хөөреп орарыңар-даа черле элээн аныяк ышкаш-тыр. Ынчангаш ындыг юбилейиңер таварыштыр ам-даа каң кадык, ам-даа шыырак болзун, ам бо дем эртип турар 5 харлыг аъдывыс ам-даа улуг-улуг чарыштарга түңнелдиг бооп, аас-кежикти күзээр-дир мен, каң кадыкты күзээр-дир мен, Туматович, биске база мындыг солун чугааңарны сөңнээниңер дээш өөрүп четтирдивис. Силерниң чугааңар ам аныяк-өскенге үлегер боор, бичии оолдар ам ону дыңнааш болза, боттарын ам чип-ыжык кылдыр алдынып эгелээр чадавас. Ийе, четтирдим силерниң бо келгештиң менден меңээ хөөрежип органыңар, бо шак эрттирип органыңар эки берем, өөрүп ор мен, дуңмаларым. Ынчангаштың бис мени аныяк деп дээр, 70 хар ашак-тыр мен. Кижи бодун кижи боду тутпас болза, назын улгадырга-ла сула салдынар болза, кижи боду-ла кырый бээр чүве ийин. Ынчангаштың мен ам кызып туттунуп, кызып бо-ла бичии ажылым көрүп каап, ажы-төлүм узалажып каап, ынчап орарымга, кижи боду сергек-сарак боор, ындыг ажыл кижи-ле сергек боор. Ынчангаштың ам ажыл-агыйны кагбайн чорууга, ийе, четтирдим силерни, мени аныяксыг силер дээриңерге. Ийе, бодум кызып чоруур кижи мен, бо ажыл-агыйын салбас чүве эвеске, кижи боду келем, кончуг шалыпкын чүве чорууга, боду организм эки боор чүве-дир ийин. Четтирдим шуут келгениңер дээш, база мээң-биле ужурашканыңар дээш. Ам шуут аныяк-өскенге, бо силерге шуут бо чаа келип үнер чаа чылда кончуг эки чедиишкиннер күзеп, мурнунга салган сорулгаңарны чедип ап, ажы-төлүңерни эки өстүрүп, азырап, шупту алдар-макталдыг, каң кадык, аас-кежик чорудуру күзей-дир мен. Чаа, четтирдивис улуу-биле, ынчангаш база катап ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.